hte, 10 ren bra nna, nu wa hpung sha ni hpe shakram ai re. Ya, ndai lam hte nga yang gaw, nambat lahkawng lam, dai hku rai nna, nu wa hpung sha ni a man e Karai Kasang a mungga hpe n-gun jaw, n-gun na, n-gun jaw lu ai, hkaw tsun lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, wudang hpung na, hpung ni su ni, yawng hpe mung grai chyeju dum ai hku re. Ya dai ni, ngai hku na lata la ai ga baw gaw, tara rap ra ai hpe sharin ya ai Yesu nga ai, dai hpe gaw anhte lawm lawm gaw chye yang chye na i, dai rai nna, mying kaba ai ga baw hte nga ai, Jesus' Third Way nga i, dai hpe madung na tsun yu re, dai hpe anhte, dai Jesus' Third Way ngu ai hpe gaw anhte nambat langai, sawn shapraw dat ai, nambat langai hku na shi, nambat langai hku na shi, grai rai na, hkrat hkra rai na, shi lu shachyaw la ai ndai lam, Yesu gaw, ne, Chyum daw hpe hkaw hkaw tsun yu ta nga hpe lu shachyaw la ai gaw, anhte, dai Walter Wink nga, American Chyum ninghkring wa i, dai 70 ning a hpang daw de hte ndai lam hpe shi lu shachyaw la ai re. Dai hpe rai n tsun shi yang, anhte, dai mi, ndai mung dai Japan hpung ni hku na akyang galaw da ya rai nga i, mungga htawn ni sai nga yang, PowerPoint lang mi wa. Dai gaw, anhte Chyum jawng gaw, maning shawng shi ning gaw, sha singgawng, Japan hpung ni du jaw ai nga na, PowerPoint langai jaw wa na, anhte Chyum jawng sha ni da ma ni da, dai PowerPoint n tat hkraw sai i. Dai sai nga, dai rai majaw, dai akyang mung nanhte jaw da rai majaw dai. Lang mi hpa n tsun na sai ngu ni. Anhte Chyum laika hpe hti ga nga yang, anhte Chyum laika hpe gaw, anhte Chyum laika hti jang, anhte gaw Chyum daw a masa labau hpe mung anhte chye ra ai. Masa labau hpe gaw, context of the text ngu gaw dai, Chyum laika kaw e rawng ai, Chyum laika kaw nan mai rawng ai, dai rawng ai, Chyum laika ga daw, daw kaba ni hpe, daw kaba hpe hti yang, dai gaw hpa baw tsun yu ta nga hpe, dai hku hti ra i, context of the text hpe chye ra ai. Nambat lahkawng dai context of the text ngu ai, dai Chyum daw kaw nan dai labau hpe n chye na ai nga yang, anhte, dai Chyum daw hpe n chye na rai yang, anhte dai Chyum daw ka ai aprat na, dai ka ai aten na, anhte labau hpe anhte chye ra ai. Dai hpe anhte context behind the text, or context behind the text nga i, dai Chyum daw a, dai hpang kaw e, labau gaw hpa baw nga na ndai lam hpe tsun na ta, ndai Chyum laika kaw nan n lawm ai ni nga ai. Dai hpe anhte bai chye ra ai lam ni nga ai. Kalang lang anhte ndai Chyum daw kaba hpe hti na, anhte mai chye ai, mai hka ja ai nga ai rai timung, kaga anhte beyond ni, ndai Chyum laika hte, Chyum laika hte n ngut mat ai, ndai Chyum laika ka ai ten na, 1001 ning, 2000 ning ten na, mabyin masa ni, labau ni, htunghking ni hpe chye ra ai lam ni mung nga ai. I, nambat masum, dai gaw, anhte literary reading ngu i, ga si ga ngau shagu hpe, ga si ga ngau shagu hpe anhte lachyum sawng shapraw la na, galaw ai lam ni nga ai. Dai baw wa anhte Hkristan ni a nawku hpung labau hta anhte grai rai na hti lai wa sai, shut lai wa sai, i, labau n sawm ai, Hkristan ni a labau, Hkristan nawku hpung a n sawm ai labau hpe lawm malawm byin shun ai gaw, ndai anhte Chyum laika hpe literary hku na hti ai, i, ga si ga ngau shagu galoi mung n mai shut ai, Karai Kasang a wenyi shachyung na ai mungga, ndai Chyum laika re ai majaw, chye mi n shut ai nga na, ndai hku myit na, asak hkrung, myit na galaw ai, buga hpung ni, nawku hpung ni, ndai hku myit na, buga nawku hpung e shachyaw ai, dai baw lam ni grai law ai. Dai hta anhte grai rai na, dai hku ga si ga ngau shagu hpe anhte mahta nna lachyum hpyen da ai, anhte wenyi lam su hprang wa ai lam n re ai sha, manghkang pyi grau law wa ai, manghkang wa law wa ai, dangerous grai rai na, hkrit hpa tsang hpa, majan baw wa na baw rai ni mung, grai law ai, masha hpe hpya lu hpya sha, maw lu maw sha i, dai baw mai byin wa ai lam ni mung rai nga ai. Dai majaw, anhte lam wa, ga shadawn tsun nga nga yang, anhte Chyum laika kaw rawng ai nambat ni, nhtoi 40 ya law hpa law, nambat ni 40 grai law ai. Dai 40 ngu ai gaw, 40 ngu gaw Israela ni a matu tsun yu gaw, dai prat na chyum ninghkring ni hkaja ga gaw, grai na ai, grai na ai aten langai hpe tawt lai ai, grai na ai aten langai hpe tsun mayu ai ga i, dai nhtoi 40 ya nan, dai hpe tsun mayu ai hku mung n re nga ai, nga ni ga e law ai, ngu nna, ga shadawn ni tsun ai shaloi hta mung shi lang mat wa ai, kalang lang du sat ni hpe lang ai, kalang lang masha hpe lang ai rai, dai lam ni gaw anhte, dai hku nan re ngu na, dai hku, dai hku, dai hku, tsun da ai ga hkau ga ngu shagu gaw n shut ai, dai hku nan asak hkrung, dai hku nan Yesu tsun mayu ai rai nga na, tsun ai lam ni nga ai, dai hku galaw ai rai yang gaw, anhte gaw, dai hku ya ma grai nga ai, anhte na nawku hpung nkau mi, sara nkau mi, dai hku galaw na lam shadam ai. Hku na tinang tsun mayu ai, tinang shajaw la mayu ai, alu hta nga yang dai alu bang na matu, shajaw la mayu ai chyum daw, dai ga hkaw ga si hpe nan mahta na, galaw ai. Ngu na Chyum laika hti ai, hpung sha nkau ni mung dai hku byin ai i. Chyum laika loi mi hti na, dai masha ni hpe dai hku, dai hku, dai hku re, ga hku ga ngau, ga ngau shagu, ga si shagu hte masha hpe hkan shadawm sharam na, sara wa galaw mayu ai. Dai ni gaw anhte sep kaw ne, ke dangerous ngu ai i, manghkang nan rai nga ai. Dai gaw hti ai prat mung lai mat wa sai. Dai gaw n jaw ai ngu ai hpe, chyum ninghkring law law mung, madi shadaw sai i, dai baw gaw lung a n mai hti ai magam bungli langai re, n mai hti ai baw re nga hpe, tsun yu ai. Dai majaw, anhte a sasana ni mung, sasana shang na, anhte Chyum laika ni mung sa mying jan, sasana asak Hkristan byin ai sa mying jan hta, anhte Jinghpaw Wunpawng yu sha ni hku na, dai baw Chyum laika hti ai, dai baw lachyum hpyen ai, dai baw galaw ai kaw na anhte, grai rai na, gungkyang na, lawt tawt, ndai hpe tawt lai ra wa sai ngu, ra nga ai ngu ai hpe mung n-gun jaw mayu ai. Dai gaw anhte, lecture tsun ai zawn, lecture tsun ai zawn byin ma sai i, dai majaw, dai gaw, dai ya na, dai ni na mungga hpe, mi madi shadaw mayu hku na, mi intro hkyin ai re. Anhte, dai Mahte Chyum laika, Mahte laika daw ba 5 hpe hti ga nga yang, anhte dai Mahte laika a labau hpe anhte chye ra ai. Mahte laika ka ai wa gaw, anhte Yuda myit hpe, Yuda myit hpe nationalism ngu, myu tsaw myit hpe kaba ai wa re i, myu tsaw myit hpe kaba ai wa re ngu na mai kam ai. Shi gaw hpa na nga yang, shi na, shi ndai laika hti ai gaw, shi ndai laika hpe ka ai gaw, dai Yuda Hkristan ni, dai prat hta Helleni masha ni, Greek masha ni nga na, kaga Persian masha ni nga na, Roman masha ni nga na, Roma masha ni nga na, Jew masha ni nga na, dai hta e shi gaw Jew masha ni hpe nan ka mayu, Jew masha ni e hpan tsun dan mayu ai mungga ni, Yesu a mungga, Yesu a asak hkrung hkawm sa lam hpe Jew masha ni hpe nan tsun dan mayu ai hku na ka ai masha re. Ngu na shi gaw, Yesu a ne family tree ne hku hkai hkat wa, amyu hkai hkat wa, Abraham kaw na hpang ai. Yuda nan re, Yesu gaw Jew masha nan re, Yuda masha nan re, Israela masha nan re nga hpe htawng madun mayu le, galaw ai, ka ai, laika langai mung re hpe chye lu ai. Anhte Luka laika nga yang shi gaw, kaga, tara, kaga amyu ni, Gentile ngu ai dai prat na, kaga Greek masha ni, kaga Yuda n re masha ni hti shangun yu re majaw, shi gaw Greek hku ka ai, ngu na Yesu a family tree ndai hku, shi na, amyu hkai hkat wa ai lam hta gaw, shi gaw Adam kaw na hpang ai, Yesu gaw yawng hte seng ai, Yuda hte seng ai masha n re ngu na, ndai hku shai hkat ai lam ni mung nga ai, ngu na tsun dan yu ai. Dai prat hta anhte, dai Saban langai ning a laman, Mahte laika ga laman hte Yesu asak hkrung hkawm sa ai laman hta gaw, grai rai na, asuya ni a, Roma up hkang ai prat wa anhte yawng chye ai, Roma up hkang ai prat hta anhte masha hpe roi rip ai, zingri zingrat ai lam ni mung, grai na hkrum sha ai, dai hta e, mungga, Mahte laika mungga ndai gaw hpa hpe tsun yu ta nga yang, Yesu gaw anhte a myit mada lam langai mi re, anhte hpe shalawt ya lu ai, tengman rap ra ai lam hpe tsun dan hkai dan lai mat wa ai masha, Karai masha langai re nga hpe htawng madun mayu ai mung rai nga ai. Dai prat na masha law malawng gaw matsan ai, dai, anhte Yesu mung, i, laksama galaw ai, shi na, ne, Anhte yup shani yu yang mung chye na, ngu na makau grup yin, yup shani hkan e mung mu ai, kaga, makau grup yin, Chyum laika gaw e mu ai mung masha ni, Yuda masha ni law law gaw, dip sha ri hkrum ai, matsan ai, extremely poverty nga, grai na matsan ai gaw, grai matsan ai de nga nga ai masha re. Dai hpa anhte dai Chyum labau hpe, Chyum labau ne hkan, dai Chyum, dai Saban langai ning a labau dai i, dai Yuda mung na labau, Yuda makau grup yin, dai Asia Minor ngu ai i, Asia kaji ngu ai dai, myi hte byin le, zinglawng mungdan ni gaw, grai matsan ai, mung masha ni grai matsan na i, asuya hte pawng ai masha, asuya hpyen hte pawng ai masha, Roma hpyen la hte pawng ai masha, salam sadang sum ram hta lu su ai i, mungdan ning a ahkawn ni, mungdan ning a nhprang sut rai ni yawng hpe shanhte hparan jang na la ai i, Myen hku nga yang, Myen mung hta anhte ya hkrit tsang ai yang, crony ni i, crony ta chyawm mi hta lu ai, yawng gaw, tinang a asak hkrung hkawm sa lam, tinang a kam shani kambau bungli a matu pyi, n naw lu n naw sha ai masha rai law i, anhte Myen mung na mung grai byin lai mawa sai ni grai nga i, shat n hkru ai. Anhte Myen mung na grai na hpring jat ai masha hte shat n hkru ai masha nhkawng hkang nga ai. Dai hpring jat ai masha ji a hte shat n hkru ai. Grai na bungga hkan e asak hkrung hkawm sa ra ai, Myen ga i, yingan tau myit chawk sa nga, asak hkrung hkawm sa ra ai lam masha ni grai nga ai dai hta. Anhte a mung up asuya ni, dai ta chyawm mi na ni gaw, lani mi shat ta lahkawng sha yang hkru ai nga i, dai baw ni, tara rep ra ai lam n nga ai hta, tsun hkai dan ai, tsun ai, sharin ai lam ni, dai prat na, Yesu a asak hkrung hkawm sa ai dai Saban langai ning laman hta mung, dai zawn re, shingtu labau ni nga ai hpe mu yu ai. Dip sha rai rip ai lam ni grai nga ai hpe mu yu ai. Dai hta, ndai Mahte daw kaba 5, daw ji 34, daw ji 1 gaw, bum nsa na mungga i, Sermon on the Mount ngu ai, bum nsa na mungga, myit san seng ai ni gaw a lu ma ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang hpe mu lu na ra ai, hpa baw, hpa baw, byin ai ni gaw a lu ma ai, a lu ma ai nga na. Dai daw kaba 5 ni yawng hte gaw anhte hpe shani shagu na sharin ai lam ni, dai daw kaba 5 gaw, Hkristan ni a ethical ngu ai, Hkristan ni a moral i, shani shagu na asak hkrung hkawm sa ai masha myit masin hpe lajang ai, sharin ai daw kaba 5 rai nga ai. Dai gaw, anhte mungkan ga nhtoi rai nga ai, kaji dik htum wa hpe jaw lu jaw sha ra ai lam ni grai rawng ai i, grai rawng ai hpe mu lu ai. Dai hta e anhte dai ni, nu wa hpung sha ni hpe n-gun alang mi jaw mayu ai gaw, daw kaba 5, daw ji 34 kaw na 41, dai hpe tsun yu hku re. Dai hta, anhte ndai Chyum daw hpe gaw, anhte mying gumhkawng ai, The Father of India nga Gandhi mung, dai Chyum daw ni, dai Chyum daw hpe lang ai, daw kaba 5, Sermon on the Mount hpe grai ra na, shi na political ngu ai, shi na mung masa, sak mung masa hku na shi n-gun lu ai i, shi asak hkrung hkawm non-violence, laknak n lang ai hta, ndai shanglawt lam hpe lu hkra galaw ai nga, shi a myit masin hpe sharin shaga ai, n-gun jaw ai gaw, ndai Chyum daw re nga na mung, shi laika hkan e ka la ai, shi a ndai political talk ngu ai i, ndai mung masa hte seng na mungga hkan e mung, shi grai de na tsun da ai lam ni nga ai re i. Dai Chyum daw hpe la ai, ngu na anhte a masha shachyang hte masha shan hpraw, shan chyang, garan ginhka ai Martin Luther King, Martin Luther King mung ndai Chyum daw e la ai. Na, Chyum daw hpe la na, shi a galaw ra magam bungli, ndai zawn e garan ginhka ai nawku jawng, shan hpraw ni a nawku jawng, Karai Kasang hpe nawku ai nawku jawng gaw shan chyang ni n mai shang ai nga. Nawku jawng yawng hpe tsawra ai Karai Kasang a nawku jawng hpe pyi shan chyang ni n mai shang ai, ahkang nga ai ngu, gara hku mung mungga hta n tsun la ai, nga na, dai hku rai majaw shi gaw, Karai Kasang gaw yawng hpe tsawra ai, Yuda masha n nga ai, Helleni masha n nga ai, yawng gaw maren hta re nga hpe, shi yawng anhte jawng wa ni ma yawng chye i, anhte lawm lawm yawng chye na re, Martin Luther King shi lam hkawm na, dai tai poi shang ai i, dai laknak n lang ai hta, shi dai madun ai i, ra ai lam hpe madun ai, dai hta mung shi ndai Chyum laika hpe hti nna n-gun lu ai, ndai Chyum laika hpe hti nna shi na hpung sha ni hpe woi awn nna lam nsa hkawm ai, kayat hkrum ai hpa, kayat hkrum ai, roi hkrum ai, ndai myidat ga hte, myidat bai hte, jaw tut ai, ndai ni gaw, anhte ndai video file hkan mung Martin Luther King nga yang, Google hkau dat yang, pru wa na i, shi katut sha lai mat wa ai sumla ni mung rai nga ai. Dai Chyum laika hpe shanhte hti na n-gun la ai ngu hpe tsun yu ai. Ndai hta manghkang gaw hpaw byin wa ta nga yang, dai Hkristan mung n rai ai kaga masha ni gaw hpaw ta nga yang, kaga masha ni gaw, kaga ninghkring kaba ni, mungdan kaba na literary ngu ai ndai laika ka sara ni gaw, ndai Chyum laika hpe critic galaw ai ni, Chyum laika hpe gara hku, Chyum laika ndai gaw gara hku tsun nga ai, gara hku jaw nga ai, gara hku n jaw nga ai hpe tsun ai shaloi shanhte, anhte ndai laika grai mying kaba ai, the 100 most ranking influential person in the world nga ai ni, dai anhte ramma ni ma hti ga na ri, 2007 hkan e, Doctor Tan Tun ni, anhte yawng chye, labau sara, Doctor Tan Tun, laika gale ai jaw sawa 100 nga gaw, jaw sawa 100 nga gaw, dai lawm ai i, jaw sawa 100 nga gaw shi gaw, Muhammad hpe nambat langai tawn ai ri, nambat lahkawng gaw Yesu re, ngan, dai mungkan hta grai rai na masha hpe lu up hkang ai, masha myit hpe lu gang ai, masha hpe ya du hkra lu influence ai ni, ya du hkra myit lu kawp da ai masha marai 100 hpe shi, nambat langai lahkawng sum hku na shi, asin sin hku na i, madang hku na shi galaw shaloi, Muhammad gaw nambat langai re ai i, shi gaw gara hku galaw galaw re nga, shi nan dai laika ka sara nan Hkristan re, nambat lahkawng, dai nambat lahkawng hte shi gaw Yesu hpe tsun ai, Yesu hpe masha ni tsun ai gaw hpa ta nga, ndai Chyum daw hpe tsun ai. Masha wa bye yang, maga mi ja yau, ngu ai, i, mai mi sa shun yang, mai ngai law sau, i, na nsa palawng i, lawng hkoi ra wa hpe, ta palawng, palawng mung jaw kau ngu ai. Nau n tara i, Yesu shi mung n galaw dan ai, nga shi tsun ai. Shi mung n galaw dan ai, 30 jan hta, shi mung n nga galaw ai, sumsing mungdan ni, shanhte kaga maigan hku na n nga galaw ai, anhte hku na, sumsing mungdan de lung wa ai. Ha? N galaw lai wa ai. Shi gaw, owa mungga re nga, ndai hpe i, owa din, lami shalai shajan ai na galaw shun ai, shi mung n galaw lai wa, shi hkam ai hta rai timung, ja ya lam ni n nga, dai hku ni n galaw, rai timung, shi hpang hkan ni a galaw shun ai ngu ndai gaw, lami realism ngu ai, nau i, tatut nau n byin ai i, latut maja, tatut hta nau n mai byin ai nga na, dai critic galaw lam ni nga ai, dai hpe Chyum ninghkring ni law law mung myit yu ai, dai gaw Yesu i, malai, maga mi, na bi maga mi hpe bye wa hpe, maga mi naw ja ya u, dai gaw i mai byin na ta nga na, Chyum ninghkring ni law law wa, law law wa sawk sagawn ai hta, hpang sum ngu ngu tsun yu i, grai rai na, nihtaek htung hku na, sawn shajaw wa, Jesus That Way ngu ai, Walter Wink ngu ai, Chyum ninghkring kaba gaw, dai hpe sa wan langai ning na, htunghking labau makam, lailen ni hpe hkaja nna, ndai hpe sawn shapraw ai re, dai hpe tsun yu ai. Dai hta anhte, na hkra, na gaw ngai wora lami byin mat ai, wora maga, wora shi na galaw na ngu ai. Na hkra shabyi bye ai wa hpe maga mi naw ja ya u, nga i. Dai hpe gaw, hkra shabyi hpe bye ai nga ga i. Hkra shabyi hpe bye ai. Anhte Myen Chyum laika hte kaga hpunau ni a Chyum laika gaw hkra nga n lawm ai i, hkra nga, ting i pa tahpet, tahpet a ga ai. Dai gaw he, teke original meaning hku na sa ga nga yang, shi gaw hkra lata hpe, hkra shabyi hpe bye ngu grai ahkyak ai ngu hpe shi tsun yu ai. Dai shaloi dai prat na htunghking hpe yu ga nga yang, hkra shabyi hpe hkra, anhte hkra lata hte ga hku bye na i, ta nsa hku na bye na, nhtang hku bye ra ai i, shi na hkra shabyi hpe bye na matu ngai gaw, ndai hku bye ra ai, ndai hku mai bye, ndai hku bye yang ngai hkra lata lang ai re majaw, masha yawng yawng gaw dai ten hta hkra law malawng lang ai, mungkan dinghta mung hkra law malawng lang ai, anhte Salam shadang 97 gaw hkra lata lang ai nga tsun da ai. Hkra lata, hkra shabyi hpe bye ra ai, ga hku bye na i, dai hkyak ai. Dai prat hta mung, n san n seng ai bungli, masha man shana ai gara, n san n seng ai bungli da ai, labai lata hpe jung ai, labai lata hte amu galaw ai i. Anhte labai lata nga mi ai ni gaw, lami gara i, labai lata hkau galaw ai. Dai majaw labai lata hpe n kaja ai hku na mu ai ningmu gaw dai shaloi kaw na nga ai. Anhte ya maga Myen mungdan hkan e hpaji n hkung ai mungga hkan e sa yu, ma ni, lap ai maga hku, lap ai maga hku laika ga hpang wa yang, n ra ai. Byen ya ai, lahkra hku ga, lahkra hku ga nga byen ai. Science hku na, pungtang hpaji hku na gaw ya n jaw ai. Dai wa dai hku byen kau dat yang, shi na bawnu gaw confuse byin wa ai, chaos ngu ai, n di n da, disorder byin mat wa ai, nga hpe science ni shapraw ai lam ni anhte lu hti na re i. Dai ni mung anhte lu na re i. Dai hpe yu ga nga yang, anhte ndai pai lata hte, pai lata hte kaga bungli hpe galaw hkrup yang, shanhte gaw mara lu ai nga na dai prat na masha, htunghking hta. Dai htunghking ngu ai, Yuda htunghking mung kapyawn na byin ai nga ai, Pasha htunghking hta, Yuda htunghking hta, Roma htunghking hta, kayau kaya byin ai hta, dai lap pai maga hpe n lang ai gaw, shanhte a htunghking rai i. Dai hpe nang hkrup sai nga yang, lusha gam ai hku na la, mara rau kyu hpyi hku na la i, shanhte na action langai ngai, kumla langai ngai hte lusha gam ai hku na kyu hpyi ai lam ni, shi ya lam galaw ra ai. Dai hpe mu yu ai. Dai majaw, hkra lata hpe bye ai, bye jang gaw, hkra lata hte bye jang gaw, ta ntsa hku a bye ra na re. Dai gaw, hpa baw hpe dun yu ta nga yang, dai lata ntsa hku i nhtang hku bye ngu gaw, nang gaw ngai hte madang n bung ai, madang n bung ai, madang n bung ai ni shada hta bye, ndai hku bye hkat ai. Hpa yang, madu hte mayam, madu wa gaw, madu jan num hpe bye, nang hte ngai madang n bung ai hku na, kumla nan re ai, roi ai nan re nga ai. Dai hpe Yesu gaw hpa baw tsun yu ta? Hkra maga bai ja ya, na hkra shabi bye wa ai, maga mi bai ja ya u, ngu. Nang ndai hku bai ja ya i, naw bye u, ngu. Nang e ndai hku ja ya yang, nang ndai hku bye da sai, ndai hku bai ja yang, nang ndai hku bye da sai. Ndai hku bye ai ngu, nang hte ngai gaw madang langai hta re. Karai Kasang hpan da ai, image of God, Karai Kasang a hkrang bum sumla, nang mung masha, ngai mung masha, nang hpa na madang ginhka taw nga a ta? Bye u, nang bai bye yu, bye dat ai hte gaw nang gaw, nang hte ngai gaw madang langai hta re nga ai kumla hpe madun yu ga re sai nga hpe, wa Dawi gaw tsun ai. Dai gaw grau rai na, relevance byin ai, mai manu ai ga mung, manu ai langai mung rai nga ai. Dai hpe gaw anhte, dai hpe chyen yu, tsun yu gaw, dai madang n bung ai, madang n bung ai nga, dai madang n bung ai shada, dai shaloi htwi hkat i, ga law hkat na, htwi hkat hpa hkat nga yang, dai hku, yo yo hta htwi hkat na masha langai machyi mat ai, dai hku rai yang, nhtoi mali ya jahpu i, shada, shada jabrai ne hkan e, nhtoi mali ya na bungli jahpu i, mani gumhpraw hpe jaw ra ai, gyaksan hpe jaw ra, tara rawng hta ai. Rai timung, nang masha bung ai shada, Roma asuya up hkang ai mung hpyen du, hpyen salang shada, a bye hkat na nang ndai hku, ndai hku ta ntsa hku, nhtang hku, sa kayat hkrup ai, ndai hku rai yang, nang e ndai hku tsun ai rai yang, nang gaw nhtoi mali sa, nhtoi mali sa galaw ai bungli jahpu jarit, nang dai hpe wa ai. Nang dai gaw roi ai ga re, madang n bung ai nga na, roi hpyau ai ga re nga na, dun ai. Dai shaloi, anhte Yuda masha ni hpe, hpa dan na mung n nga, matsan mayan Yuda masha ni hpe, dai hku bye roi rip ai lam ni, n bung ai hku na bye ai lam ni nga ai. Dai shaloi Yesu sharin shaga ai lam gaw dai rai nga ai. Nang gaw, nang hte ngai gaw maren hta re, ja ya u, nga na tsun yu ga rai nga ga law. Kaw na ndai Chyum laika hpe anhte myit na Chyum laika hpe hti yang, hkum tai u nga i. Matai htang ai lam hkum galaw u nga. Dai matai htang ai lam hkum galaw u ngu ai hpe, dai kaw lang da ai original meaning, Greek words i, dai Chyum laika hpe Septuagint ngu ai, dai Greek hku na bai byen galaw ai hpe, dai aesthetenai ngu ai Greek ga hkum rai nga ai. Dai Greek ga hkum gaw hpa bai tsun yu ta nga yang, dai i, majan baw ai hku na, violence woi hku na i, na, myi langai a matu myi langai, wa langai a matu wa langai, an eye for an eye, and tooth for, a tooth for a tooth, nga i. Dai tara nga ai nga, dai anhte Chyum laika dai 39 rai n du shang, 38 kaw nga, nanhte na ga ai gaw, myi langai a matu myi langai re nga i, Yesu tsun ai. Rai timung, ngai tsun ai tara gaw ndai hku re nga i. Tsun yu gaw, Yesu gaw violence woi hku na i, bai kahtam yang bai kahtam na nga wai woi hku na tai shangun yu ai, dai hpe hkum tai ngu ai, dai hku hkum tai ngu ai hpe tsun yu i, dai tai ai ni, dai hku bai against galaw ai, resist ngu ai, bai nhtang galaw ai, bai galaw ai ngu ai, gasat gala ai lam ni, majan baw ai lam ni hta a lang ai words ni, assassini ngu ai, Greek word rai nga ai hpe mung, Chyum ninghkring ni mu la lu ai hku re. Anhte violence woi hte n gasat na matu shi tsun ai. Ngu na, Yesu gaw simsa ai lam hku na masha hpe sharin shaga mayu ai, tsun dan yu ai, majoi hkam shangun yu ai, ndai nga hpe mung, tai ai, hkum tai mi ngu ai gaw, hkum tai mu, ngu gaw, lawm ai, ngu na mu yu ai. Na a lawng hkoi hpe na yu ai wa hpe, na a palawng hpe mung, hkum dang mu, nga i. Dai shaloi na, prat hta, mayat na tsun ai zawn, matsan ai grai law ai, matsan ai masha rawt ni ndai, ntsa palawng na ai, chyapan kaw na ni rai, hpun ai ndai, kawp hta hpe mi galu ai gaw, dai gaw, ntsa palawng na lawng hkoi, English hku gaw coat hkang nga i, English chyum laika gaw coat hkang nga i. Dai wa la ni hpe, na kata palawng i, palawng mung jaw kau dat u nga i. Cloak mung jaw kau dat u, underwear ngu ai, kata wa bang, kata wa hpuna mung jaw kau dat u ngu ai. Dai gaw, hpa baw hpe tsun yu ta nga yang, dai shaloi na prat hta, matsan ai ni hpe ngwi taw shi sa i, dai Mahte zawn e tax collector i, hkawn hta ai wa, Zake zawn e masha ni nga ai. Shanhte ndai system i, rai, Yesu gaw, ndai political system, mung masa hpe shi tai ai ga re i, matsan nga ai hta, shanhte ndai hku hka wa ra ai, shani shagu galaw ai sha ai, n ya ai, balance n byin ai hta, kalang lang hkoi ai, hkoi ai hta shi, kalang hkoi ai hta shi gaw hpa baw tsun a, hpa baw byin a ta nga yang, hka n lu wa yang da, shi na dam jaw ai hku na, ne, lawng hkoi hpe jaw kau ra, ntsa palawng hpe jaw kau ra, dam tut ai hku na jaw kau ra ai. Dai gaw hpa baw e jaw kau ra ai. Dai gaw, gara kaw mung rawng a ta nga yang, ndai gaw Roma ni a htunghking kaw mung nga ai, ngu na, Yuda ni a htunghking kaw mung nga ai re. Dai gaw, gara kaw mung lu ta nga yang, Pru Mat Wa laika daw ba 22 daw ji 26 hte 27 hta mu ai. Na a dinghku wa nang kaw shi a hpajawng sa tang da yang, jan garai n du yang, bai ya lu ra na, bai ya lu na ndai. Kaning rai nme law, shi hpun ai hpajawng dai sha rai nga ai. Shi a hpun palawng mung rai lu ai. Shi hpa hpun yup na rai ta? Ngai matsan dum nga nngai majaw, shi ngai hpe jahtau yang, ngai na la ya na nngai. Matsan ai masha shana yup ai hpun nba mung, dai shi a lawng hkoi a rai nga ai. Nang jan n du yang sa jaw u. Nang shi e i, dam jaw hku na la na rai timung, jan n du yang sa jaw u nga. Dai shaloi na matsan ai masha hpe wa la, wa la hpe nang, dai political system hpe nang san hta kau i, nang galaw u i, jaw kau dat u i, nang kata palawng wa jaw, shanhte ra na n rai nga hpe tsun yu ai. Ra na, ngai hpe naw wa jaw rit nga, ngai ma n lu ai nga, ngai ma kashung ai nga na wa la ne, nai wa, nang dam jaw hku na sahte u ni ni, mayam du ni hku na wa la ai. Roman official ni, Roman mung asuya hpyen la ni wa la, dai gaw nang, kata palawng mung jaw dat u, dai gaw jahkring ngu ai, dai prat na, jahkring hpe yu ai, jahkring hpe galaw kau ai, jahkring hpe yu ai masha gaw kaya hkrum ai i, human right ချိုးဖောက် ai, hkrai de na masat shabat i, shani ga ngan e masha man gaw jahkring law kau ya ai ngu, dai anhte gaw, anhte prat gaw, anhte law yang, anhte kaya hkrum na re i, shanhte gaw dai yu ai mahtang kaya hpa re ai i, nang chyoi nang sha galaw ai masha re nga hpe, dai hku galaw ai rai majaw shi gaw, dai hpe matun ai, dai system i, dai hku byin nga ai, dai ga hku tsun na, business system ngu ai, economic system ting hpe Yesu shi sharin shaga mu ai, n jaw nga ai, nanhte gaw n jaw ai, matsan nga ai masha langai hta lu ai, shana n yup lu, shana n yup na, hpa baw de yup na ta, matsan ai mada na tsap na Yesu hpyi shawn nga ai, sharin shaga nga ai, rai nga ai. Nang hpe dip nna, mai 1000 sa shangun ai wa hte rau, mai 2 naw sa u. Dai ma, Roman ni a, Roman hpyen la langai, Roma hpyen la langai gaw, Yuda masha i, Greek masha i, hkrum ra, dai, i, downtown ngu na i, dai, myu kata hkan e, ya na buda yawng hkan masha law hkra hkan e, sa wa, i, Petru nga yang, Petru, naw sa, dai naw hpai ya, nga yang, shi, Roma ni gaw, mung gaw rai tim, tara gaw naw lang ai, anhte myang mung sui a tim, tara ai, n lang ai masha ni gaw, nang a tara lang ai. Nang dai su re, i, ndai zawn e, Ndai zawn e, mung masha nanhte a npu e nga ai amyu sha, hpung, shawa masha ni hpe nang gaw, nang Roma hpyen la langai hku na nang mai ni hku na mai hpai shangun ai i, bawda mai soi ai. Rai timung, dai hta jan yang, nang mara lu ai, nang hpe tara mai bai mai soi sai i, dai majaw Yesu gaw sai, nang hpe, nang mung mai hpai ai, nang hpyen la mung mai hpai ai, ngai hpung, ngai Yuda masha, ngai nanhte lu kaw nga ai, mung, nanhte a i, colony katut sha ai, ngai Yuda masha mung hpai malen na re le, rai timung, nanhte ngai hpai shangun yu, rai, mai, nang mai 4 hpan shangun yang, ngai mai 2 hpai yang, shi hte rau mai 2 hpai yang rai yang, nambat langai, tara mai soi ai, nambat lahkawng, shi tara soi n hkam yu yang, shi dai mai ni hpe shi wora, mai ni i, mai 2 da sa da rai sa, dai mai ni hpe shi bai nhtang sa ra ai. Dai gaw, sharin shaga ai lam rai nga ai. Nang mung dai mai hpai, ngai mung dai mai hpai, nang ngai a hpa nang dai hku galaw re i, dai hpe Yesu sharin shaga yu ai. Dai masha, tara rap ra na matu hkrai sharin ai chyum daw ni hkrai re. Dai hpe anhte lawng lawng literary hku na, shaning law law anhte mu ga, hkrum ga, campaign ni hpa ni sa ai, anhte bum ga anhte campaign sa ai. Asak 14 ning hta naw re ai numsha hpe, Myen hpyen la ni, i, asuya hpyen la ni, pawta soi ai, pala hpai shangun ai, pala hpai shangun ai. Hpa masi e, n lu rawng ai, shawk mung sa ra ai. Dai wa anhte Jinghpaw mung daw hkan e, anhte buga hkan e rai nga. Hpai shangun ai, shawk hpang shangun ai, bawng paw yang nang paw wa na, hpai shangun ai, asak 14 hta naw re, machyi wa, machyi mat ai, n shang taw mat ai. Dai n shang taw mat ai hpe anhte a theological interpretation ni, anhte a Karai masa shapraw ai lam hta, Yesu gaw mai 4 sa shangun yang mai 2 yang, ram ai ne, ndai shan e, ha, hkang u i, nang baw kum hkang u i, masha gaw roi mai yang grau roi mayu. Dai hpe anhte n lap ai i, anhte dai Chyum laika ni ai. Dai hpe anhte mare hkan e bye ai i, tsun u, n tsun u bye, e, naw ja ya na. E, shanhte hpe sharin shaga ai matang n du i, sharin shaga n gaw, ngai dai roi rip nga ai masha hpa myit malai lu ai roi, i, galaw bye, galaw shun, hpai shun, yawng hte amya kau ya, e, dai hpe gaw anhte non-resistant i, galoi mung baw hkum hkam ai, acid baw hkum hkam ai, passive, always passive hku na nga ai hpe tsun mayu ai, hku na anhte lachyum shaleng wa anhte buga hkan e rai nga ai. Dai numsha i, dai numsha ga ya hkra naw masing ai, myi hta mung naw mu. Dai numsha hpai ai hkrung lam hpe anhte campaign hkrung, anhte campaign ni masha ni htawla di hte hpai ya na, anhte lam dai hku hkawm yang ni, numsha ni hkrap ai i, anhte campaign hkawm ai, ngai dai campaign naw hkawm ai numsha ni, shahpawt naw na shanya de hkawm ra ai, nanhte hkrap ai. Rai timung dai numsha, dai zawn dai numsha, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, buga hkan e, Jinghpaw Kayin Sam dai hku hkan e grai law ai. E, dai hkaw e, dai baw mungga sa tsun na i, e, anhte grai le na, anhte na theological exploration, anhte na Karai masa, Chyum laika na tsun ai lam. Galaw, naw galaw ya u, ngu na sa tsun na i. Anhte hkam ja zalat ai ramma langai mi, la langai mi sa na grai yak ai gaw, shi pala i, pala box ni, pala ik ni hpai na hpai ai i, dai baw ni hta, anhte gara hku baw hkum hkam na i, gara hku i, anhte a shanhte hpe sharin shaga na lam hta, gara hku sak hkrung hkawm sa na i, dai hpe anhte hpe sharin ya nga ai law. Dai majaw, anhte, dai ni na anhte hpe, dai ni na anhte n-gun jaw mayu ai i, dai lawng lawng gaw ngai Water Week kaw na, laika kaw na la da rai nga ai. Water Week ngu ai chyum ning hkring i, Jesus start way i, nambat langai, nang gaw, nang hpe wa kahtang ai, nang hpe wa bye ai, nang hpe wa galaw wa hpe, nang kalang ta bai nhtang galaw na i? Yesu gaw dai prat na masa hpe chye, nang kalang ta galaw dat, nang a hkam ra na rai nga i? Tsun yaw, shanhte gaw lang na madu ai, masha law ai, mung up ai ni re ai, gumhpraw lu ai ni re ai, nang kalang ta nhtang ai re ai, nang hta hkrup sha na i, dai hku galaw na i? Dai hpe tsun yu wa, dai ntsa gaw mung myit tsun sai hte maren, daw wa 39 gaw he, 39 gaw na he ngai la ai, 38 gaw shi hpa gaw tsun da jang, mi langai a matu mi langai, tara nanhte na nga ai, dai n re sai, ngu na i? Dai hpe mungkan ningbaw ningla kaba rai nga ai Gandhi bai lang ai gaw, an eye for an eye, make the world go blind, say, goes blind ai. Nang mi langai a matu mi langai baw yang, mungkan ning gaw blind byin mat na i, mungkan ning gaw mi n mu tai mat na re, ndai hku mai ai re nga hpe, dai Gandhi mung, dai Chyum laika hpe mahta na, shi na, India mungdan ting i, India mungdan 1 billion 12 ram nga, moi dai shaloi, Dai shaloi 90 hte 8 ram hta nga nga ai, dai nga ai hpe shi shanglawt woi galaw hta, shi ndai Chyum laika hpe shi la nna myit n-gun la nna galaw ai, ngu na, nambat lahkawng, two way mai galaw ai, nang gaw, two way mai galaw, nang gaw galaw na ta? Ngai yang nang gaw, passive acceptance, galoi mung hpa n tsun ai. Galaw ga, baw hkum hkam ai. Nanhte galaw, galaw. Ana baw hkum hkam taw na i, dai galaw na i, anhte myit ra ai. Anhte Facebook kaw, ma, Facebook kaw na laika langai ngai hkrat ai hku na, dai mi garan shat myit. Yaw a dai lu, lu dai shit ai i. Dai sumnung shingdi de na yaw a i. Lu dai shit ai, ba lu shit ai, lu dai nga, nai sa lu ya lu i. Dai wa myit mai nga, nga na, yawng tsawra, galaw shangun ai yawng galaw, galaw ra e, dai ni mung rai nga ai, i, passive acceptance. Galoi mung baw hkum hkam na, galoi mung anya hkam na i. Kaman su, dai Jesus that way, non-violent hku na masha sharin shaga na, nang n jaw ai, hpunau wa e, nang n jaw ai lu, hpe madun ai, kumla madun ai, tsun ai hku na madun ai hku na mung, mai ai, ngu hpe, dai ni, anak mi n-gun jaw mayu ai. Dai hta anhte, dai hte matut mahkai na anhte chye ra ai gaw, love your enemy nga i, hpyen wa hpe tsawra u, hpyen wa hpe ga hku tsawra na. Dai anhte rai myit ai, hpyen wa hpe tsawra na, ga hku nau sawng ai i, hpyen wa hpe tsawra. Dai gaw, dai gaw Chyum laika ni chyawm gaw anhte shingdu labau hpe n chye lu ai, tsawra ngu gaw, hpyen wa hpe tsawra ai, dai love ngu ai action hpe Chyum laika hta bai lang ai rai, love ngu ai action lawm ai i, nang hpyen wa hpe tsawra ai, nang action langai madun ra, nang n jaw hpe dun ra, nang n jaw tim ngai n dun ai rai yang, shi mung n chye, shi mung nang re taw, shi re pyaw nga hpe n chye ai rai yang gaw, dai tsawra ngu lachyum n ru ai, nga hpe mung, anhte a sha wa ni tsun dan ai i, sha wa Saw Lai wa nga, grai mying kaba ai, anhte na Myen theologians i, Myen kayin sha wa, tsawra ai ngu ai hpe naw lachyum shaleng yu i, love your enemy, love ngu ai hpe lachyum shaleng yu i, nang tsawra ai nga na sa hpung na i, tsawra ai nga na tsap taw na i, dai n rai nga, nang tsawra ai yang action, kumla galaw ai lam lawm wa sai i, dai lawm ai, nan rai sai ngu hpe dai chyum daw hte mung shingdawm yu ai. Dai majaw, anhte i dai love your enemy nga, anhte Hkristan ni hta ndai gaw a n mai byin ai, hpyen wa hpe hkra hkum mai tsawra ai nga, hpyen nga naw lang ai i. Dai Japan mung ga hta re, anhte maning hkan e Zen Buddhism, Japan e Zen Buddhism ni, shanhte hkrit nawku ai Zen Buddhism hpunggi langai hte, anhte chyum jawng gaw dialogue law, dialogue gaw anhte ma yawng chye na rai, debate n rai i, na a mai kaja lam, na nye a mai kaja lam hpe sharin shaga hkat ai, shada sharin shaga hkat ai, ngai grau ai, na Yesu grau, na Gautama grau ai hpe debate galaw lam n rai i, sharin shaga ai na, hpyen wa hpe tsawra u hpa yang nga sharin. Shanhte na chyum ai wa hpyen byin lawm ai nga i, yan tu byin lawm ai nga, enemy byin lawm ai nga i, shanhte mahtang grau ai na, byin ai zawn bai tsun wa i, rai mung ring ai i, Japan ni dai ram, si kan nga na, grai rai na byin ai, shanhte dai Zen Buddhism gaw da, majan, hpyen nga n lawm ai, hpyen wa ngu ai, ga hkaw byin lawm ai nga i, anhte mung hpa n chye tsun sai, aw re i, grai hkrak nga ai gaw i, dai majaw anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta anhte Jesus sharin ai tat woi hte, anhte sak hkrung hkawm sa ra ai aten ni, anhte chyum wunawng myu sha ni hta rai naw, ra hkyak nga ai lam hpe, dai ni galu mat ai i. Ya hte gaw, ya hte shani gaw, dai ni nbungli man nang, nang dai ni n tsun ai, dai ni gaw, dai ni ahkru de lu tsun la majaw, mungga lu htawn la majaw, grai chyeju dum sai hku rai. Yesu gaw galoi mung peacemaker i, galoi mung simsa lam hpe tsawra taw nga ai masha re.